Ikan kulung tu diberi kaban ku tu dua iko ikan kulung. Okey, saritu kitai ka manduk ikan kulung ah. Dua iko ikan kulung udah dibersihka aku tadi aaa diberi kawan ku ke datai ari Song. Aaa kitai ka manduk ikan kulung aaa tu kena kitai aaa daun bungkang. Daun bungkang, lia, aaa asam, serai enggau chabi aaa kitai ka manduk iya lagi. Ikan tu ka ditetak dua, ikan ka dibelah dua laban ikan tu besai. Tu ikan dah dibelah udah dibagi ko. Udah tu kitai kitai ngirup ke api. Kitai manduk ai dulu. Kitai ngena power maksimum. Kitai manduk ai kita gintu bahan tu. Aaa biak dibelah dilis kitai baka tu. Masuk tok ketuk kitai. Lubang nak lubang langsung ditok kitai. Nya simple aja. Tok aja. Kitai masuk. Rasam. Daun bungkang, daun bungkang bisi kitai bisi tujuh kelai. Enti ka cabi, ka cabi ti enggai. Lebuh enti ka pedas. Enggai ambil leka iya tu. Okey. Masuk. Okey, ai kitai udah gesek. Diatu kitai nabek ke ikan. Ikan kulung. Ikan kulung. Kitai meri perisa ngagai iya, kitai meri garam bicing. Garam. Garam umbas asai lah kita ka masuk asin. Nitih ke rasa kita empu. Ajinomoto. Sisik ikan enda dibuai. Laban laki ku madah enda muai tisik ikan. Ku iya ambi laban ambi manis agi enti enda dibuai. Enti dibuai lemak lenyau ku iya nya enda ngasuh muai. Ikan kulung tu aaa. Ku rasa ku first time makai ikan kulung tu. Ikan kulung tu diberi kawan ku tu tadi. Suai datai risung. Iya meri ku dua iko agi fresh ikan tu tadi. Okey kita ngawa ikan. Ah, mansau dah. Ah, bisi lemak dah, bisi lemak berminyak gemuk ikan tu. Enti kitai muai kulit ai lenyau ai lemak ai. Okey, tu hasil ikan kulung panduk daun bungkang. Ikan kulung ah masak sup ke nya aja ah. Ikan tu gemuk peda kita oh mayuh lemak ah. Okey. Terima kasih kita udah meda. Harap kita subscribe lalu rindu ke video ikan kulung masak daun bungkang.